Bangaphaya kwamakhulu amahlanu abantu ebebelugcwabevu ngumsindo ngaphandle kweeOfisi zeArhente ehlawula izibonelelo zikarhulumente iSASSA ePitoli. Uninzi lwabo bebeyokufaka izicelo zezibonelelo zikarhulumente bambi beyokufuna uncedo ngengxaki zabo mayelana nemali yezibonelelo. Imiqathango yokugcina umgama phakathi kwabo i-social distance khange ithotyelwe okudale inkxalabo ngendlela ezakuhlawulwa ngayo imali yongenelelo likarhulumente kwabo bangaphangeliyo nekulindeleke ukuba iqale ukuhlawulwa ngomso. Bengumbhodamo abantu betyhalana beluqudululu ngethuba bebeyokufuna uncedo kwezi ofisi zakwaSASSA ezisePitoli. Uninzi lwabo luthi lufike apha ngenjiqukuqa kodwa khange luncedakale. They've been telling us that they will get help from there, that they're helping few people, that we have to stop. They take only 3 or 2. They said that you must go back home. And then we said that no, you guys didn't tell us this until 12 o'clock. That's when they disclosed everything to us, that we must go back. And then we said that all the applications are new applications. So give us a different lines that we can queue on. You understand? Ukukhawulelana nale ngxaki nokunqanda ukugcwala kwabantu kwezi ofisi zakwaSASSA nanga amalanga abantu ekumele bawabambe xa befuna uncedo. On Monday and Tuesday, the objective is for us to make sure that the mothers that have had babies over the past a period during the lockdown that were not able to come and apply for a child support grant are those that are days that would dedicate to them. And then on Thursday and Friday would dedicate those days to the people that particularly the elderly that turned 60 that were not able to come through and be able to apply for their grant. Owona mba utshisa ibunzi kungoku nje kule Arhente yakwaSASSA ngumba wezicelo zezibonelelo zabo bangaphangeliyo. Inkqubo yokufaka izicelo zale mali yabantu abangaphangeliyo ivulwe ngomvulo yaye bayi-3 million abantu esele befake izicelo kuza kudika ngoku. Kodwa abantu abaninzi abafaka izicelo baxhalabile nanjengoko besokola ukufaka izicelo zale mali. La into ozoyenza the next thing ukutypha uSASSA ne mawusutyphile uSASSA uyalinda isiyakutshela ukuthi about this grant apply wena ngithi ufuna uku-applyela lo 350 we-grant ne so utypha ubani u2. Ingaba ngobani ke abaselungolweni lokufaka ezi zicelo? South Africans who do not have any form of income can apply to this 350 COVID-19 social grants. But obviously you need to demonstrate to us that you do not have any form of income. Ukanti abo izicelo zabo zibe impumelelo bazakuqala ukuhlawulwa ngomso kwiibhanki zabo okanye ezifowunini zabo. Uluntu ke kuthiwa lungaqhubeka lufaka izicelo.